Muchachas, tequilas, mariachis, México querido. I love you, México. Oh, sí, sí. Bonito, muy bueno, tacos, sombreros. I love you, México. Oh, sí, sí. Yo no sé. Estoy rentándole a una. Me acuerdo de aquel tiempo, de amores y de historias. Me acuerdo de aquel tiempo y ahora es diferente. Yo no sé qué ha pasado, el mundo se ha cambiado y estamos ya tan lejos. Lejos, tú y yo. Tú y yo. Tú y yo. Tú y yo. Para que le vea al niño del otro lado. Cámbiale de lado. Mira la plaza de lentes, vienes a la zona. Bien a la plaza. El que se siente culero. ¿Dónde está Santa Claus? ¿Sí me vendrá? Día siguiente.
Srebrny wytwarzają ten dom już Está la plaza de la Séptica. I wanna tell you something that you already know. That life with you is better than alone. There is nothing else to ask for. I like your hair when you just wake up. You like the way I pronounce I love you. You like the words I whisper in your ear. I like the things that make you laugh. También pertenece a una generación y muchos se identifican con ello.
da da da. How did I get so lucky? ¿Allá cómo dicen ustedes esto, choclo o no? 50.
comes to me and you, it's been nothing short of real. With you, it's different than before. So when you said it's you and me, I believed you. La da da da, da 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 da, da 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 da, da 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 da. How did I get so lucky? How did I find you? You make me wanna stay, even if the world ends. La da da da, la da da da, la da da. You make me wanna stay, even if the world ends. Been the strangest couple years, we still don't know where it's gonna go. But when it comes to me and you, we've been nothing short of close. With you, it's different than before. So when you said it's you and me, I believed you. La da da da, da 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 da, la da da da, da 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 da. How did I get so